When armed struggle came to an end, the comrades put down their weapons and left the jungle where they had hidden themselves for over 20 years. Some chose to return to their motherland of Malaysia. Those who stayed decided to start new lives in Thailand. From Communist Malaya, they transitioned into developers of a new land. Most are now well into old age, but they remain very active in their work. They still look after each other just like they used to when they were fellow warriors on the battlefield. The children and grandchildren have returned to the village to carry on the development projects that were set up by the previous generation. The village was once a remote community containing the memories of the comrades. Today, Communist Malaya has become a tourist destination as a result of the cooperation and dedication of the villagers. A powerful history, the abundant natural landscape, and the friendliness of the locals are being used as the new weapons or the new marketing tools for the comrades who are transforming their village. Here at Chulapon Patanan 9 at Tan To district of Yala province, the village has been turned into a tourism destination where anyone who visits will want to come back again and again. A land that is truly free. The winds of change brought about divisiveness in the communist world. China's refusal to continue supporting Communist Malaya, coupled with irreconcilable differences within the party, became contributing factors that weakened the party's position. Thailand's Fourth Army forced Communist Malaya to dissolve itself. Finally, the peace agreement of Hat Yai was signed and ratified in 1989 by the Malayan Communist Party and the governments of Malaysia and Thailand on December 2nd. The peace agreement required Communist Malaya to disband its armed units, cease military activity, and destroy its weapons. This was not a surrender, but an agreement to put an end to all of the hostilities. Malaysia and Thailand both guaranteed the rights of the former party members to return or settle respectively. A segment of the Communist Malaya population was allowed to return to Malaysia. Former members who settled in southern Thailand were assigned to 6 zones known as peace villages. Some members were resettled in a friendship village known as Chulapon Village. We are welcomed as guests in this village at Chulapon Patanan 9, where we get to speak to the villagers about the day that they had to choose which side of the land to reside on. ถ้าจริงๆแล้วผมอยากจะไปมาเลยแต่ว่าพ่อแม่ไม่อยู่แล้วถ้ามีอะไรมีทุกอย่างพ่อแม่มีต้องให้พี่ๆน้องๆหมดแล้วแล้วก็พอดีแฟนก็อยู่คนไทยแล้วก็ไม่กลับอยู่นี้ ก็คือแม่นะเขาอายุมากแล้วเขามีพี่น้องนะอยู่มาเลเซียแต่ว่าเขาไม่อยากเป็นภาวะของพี่น้องเขาก็เลือกนะอยู่ประเทศไทยก็คือรัฐบาลไทยให้บ้านพักให้สวนยาง15 ไร่แล้วก็แม่ก็ตัดสินใจอยู่ประเทศไทยค่ะก็คือเรานะเพื่อดูแลสุขภาพของแม่เราก็อยู่ประเทศไทยแล้วอยู่กับแม่แล้วแม่เสียแล้วนะ2 ปีก่อนนะแม่เสียแล้วแม่อายุ90 ปีนะตอนเสียเราก็อยู่คนเดียวเราช่วยดูแลนะสวนยางของแม่อาม่าออกมาตอนออกมาใหม่ๆเนี่ยก็คิดในใจว่า
ต่อไปนี้เราต้องเปลี่ยนหมดแล้วนะถ้าอยู่กันข้างในนี่ก็คือปืนคืออาวุธของเรามีผู้นำให้เราทำอะไรต่ออะไรนี่เราก็ทำตามแบบนั้นอ่ะถ้าออกมาแล้วเราต้องสร้างอนาคตของตัวเอง Injustice and oppression were the main reasons that pushed them into taking this life path when they were young. Their young adulthood was spent in the jungle, where they practiced discipline and sacrifice, just like soldiers. Almost all of the warrior comrades had these qualities that remain an important part of their moral character. But the time came when they had to come out to face the competitive social reality of the outside world, and that scared them much more than life in the jungle did. We get to speak to Siriporn Serjiang, a former comrade of the Malayan Communist Party who was once trained as a soldier. Her first job was tapping rubber trees. She changed jobs frequently until she found a job created within her surrounding environment that suited her. มีครั้งหนึ่งก็พอดีเทศกาลชิงเม้งเขาให้คุณจินอ่ะที่ว่ามีครอบครัวอยู่ที่เบตงอ่ะกลับไปไหว้ชิงเม้งหาญาติพี่ชายเขาก็เสนอมาว่านี่ทำอะไรเป็นถามเราบอกว่าอยู่ข้างในเราส่วนมากก็อยู่ในครัวแล้วแหละอยู่ในครัวทำอะไรเป็นมั้งอ่ะว่าเราทำน้ำเต้าหู้เป็นนะทำเต้าหู้เป็นนะอ๋อดีแล้วแกก็ชวนเราบอกว่าไปขายน้ำเต้าหู้ทีนี้เรานึกในใจว่าก็เข้าท่านะแต่ว่าเพราะว่าเราทำเป็นไงแต่แรกทำอะไรไม่ได้นะไม่ทำไอ้นู้นก็ไม่ถูกทำไอ้นี่ก็ไม่ถูกไม่เพราะว่าสังคมนอกกับสังคมไหนไม่เหมือนกันครับแล้วก็หลังๆนี่ก็ค่อยปรับตัวการทำงานอะไรนี่หาเงินอะไรนี่ก็ตอนที่ออกไม่มีเงินอยู่ในป่าแค่20กว่าบาทต่อเดือนนี่กินไม่พอ แล้วก็ออกมาแล้วก็ทางรัฐบาลไทยแล้วก็ทางผู้นำก็มีให้นิดๆหน่อยๆนะเพราะว่าช่วยเหลือตอนนั้นแล้วก็พอได้อยู่ได้ A village elder, Rausab Sanibu, tells us that regardless of ethnicity, the bond shared between comrades remains very strong. Ethnic differences have never been an issue. Support from the Thai government at the time came in the form of 15 rai of land per individual household. Homes were built for them, and they were given investment money to start their new lives. Today, all of the residents of the peace villages are citizens of Thailand. Their children grew up after armed struggles came to an end. The younger generation learned from their parents' generation, even though in many cases, these parental figures could be compared to adoptive parents who raised these children but did not actually give birth to them. จริงๆแล้วคุณพ่อผมเนี่ยเขาอายุเยอะแล้วคือผมเป็นลูกบุญธรรมของในครอบครัวครับก็คือสมัยก่อนเนี่ยตอนที่ก่อตั้งหมู่บ้านเนี่ยครับปี2532หลังจากที่คุณแม่ออกจากป่าเนี่ยก็อายุประมาณ50หมดแล้วคุณแม่คุณพ่อก็50หมดแล้วไม่สามารถมีลูกได้ละแล้วก็เขาก็เลยไปอุ้มบุตรหลานที่ไม่มีใครเลี้ยงดูจากโรงพยาบาลเนี่ยมาเลี้ยงในชุมชนผมก็เป็นหนึ่งในนั้นผมคิดว่าคุณแม่ผมน่าจะกลัวเราจะตกใจรับไม่ได้แต่มันกลับกันเราไม่ตกใจแล้วก็เราก็รับความจริงได้แบบง่ายมากเพราะว่าผมเชื่อว่าจริงๆแล้วใครที่เลี้ยงดูเรามาตั้งแต่เด็กๆจะมีความผูกพันต่อระหว่างลูกกับคุณพ่อคุณแม่ถึงแม้อย่างเช่นคุณยายเราเลี้ยงดูเรามาเด็กๆเราจะผูกพันกับคุณยายกว่าคุณแม่ก็อาจจะเป็นไปได้ During the early years following the end of armed struggle, the village at Chulapon Patana 9 was still quite difficult to access. Most of the visitors at the time were relatives who were in some way connected to the events and came to visit their fellow comrades. Other visitors were relatives who came from Malaysia and Singapore. สิ่งแรกเลยนะครับที่ผมประทับใจเนี่ยตอนเด็กๆผมเกิดมาเนี่ยในชุมชนของเราเนี่ย
ก็จะเห็นคนที่เป็นคนนักท่องเที่ยวที่เป็นชาวสิงคโปร์กับมาเลเซียมาเที่ยวเยอะมากแต่ก่อนเขามาเที่ยวเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าชุมชนผมเขาเป็นชุมชนมีประวัติศาสตร์อย่างไรก็เลยเห็นเขามากันก็เพิ่งมารู้ตอนโตว่าอ๋อเขาเป็นสหายของพรรคคอมมิวนิสต์มาลายาของคุณพ่อคุณแม่หรือว่าเป็นญาติพี่น้องที่มีความเกี่ยวข้องกับพรรคคอมมิวนิสต์มาลายานั่นคือสิ่งแรกที่ผมเห็นว่าคนที่มาเที่ยวเนี่ยพอคนมาเที่ยวใช่ไหมเขาก็จะให้พวกขนมเด็กๆอะไรเงี้ยครับให้ของเล่นผมเยอะมากเลยตอนเด็กๆไม่เชื่อไปดูในบ้านผมได้ของที่เขาให้มาขนมกินอะไรเงี้ยครับเต็มไปหมดเลยผมก็เห็นมันมีความคึกคักอะครับนั่นคือสิ่งแรกที่ผมรู้สึกว่าผมรู้สึกประทับใจ Ling Ping is a guide who specializes in welcoming visitors. He has played host to visitors since childhood and has always wanted to experience the world outside the comrades' jungle home. His idea of the outside world has always been just as exciting as the many gifts and items he has been collecting since he was young. With the arrival of the digital age, the internet came to have a great influence on his life as a young man. He wanted to present all the beautiful things of the village to the people of the outside world. These include the daily lives of the villagers and the parts of the landscape that comprise the most familiar sights for the locals. And yet, it's the sight of the magnificent rainforest that has brought so much happiness to those who behold it, here in this remote village in the southern region. อย่างเช่นเราทำเพจมาเนี่ยก็2 ปีแรกไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลยนะไม่เคยมีคนบุ๊กกิ้งมาทางเฟซบุ๊กอะไรเลยพอเราโพสต์ไปเรื่อยๆจนมันจะมีโพสต์หนึ่งที่มันบูมขึ้นมาเองเฉยๆอยู่ดีคือคนเข้าถึงเยอะมากคนรู้สึกคนเข้าถึงเกือบ 66,000 โพสต์นั้นก็เป็นโพสต์เกี่ยวกับรู้สึกว่าผมโพสต์เกี่ยวกับภาพเขื่อนบางลางอะไรเงี้ยผมเป็นคนชอบถ่ายรูปอยู่แล้วด้วยถ่ายรูปเมื่อก่อนก็มีกล้องซื้อจากอาจารย์มาเหมือนกันเป็นกล้องแบบเขาให้ราคาถูกๆก็ไปซื้อมาแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ลงในเพจเรื่อยๆครับมีคนดูก็ลงไปเรื่อยๆจนมีอยู่วันหนึ่งก็มีโพสต์นั้นมันบูมขึ้นมาแล้วก็เริ่มมีคนติดต่อมาแล้วมีชุมชนอะไรเราก็เริ่มเขียนโปรแกรมแล้วว่าโปรแกรมที่เราจะจัดให้นักท่องเที่ยว2 วัน 1 คืนมีอะไรบ้าง Village tourism began with Ling Ping's daily postings of his beautiful photography. The photos feature the same places, but at different times of day and night, which generate different moods and feelings for tourists seeking to have this experience for themselves. He has always liked adventurous tourism. Activities in the village have been selected as tourism experiences. Examples include boat trips, fishing, forest walks, mountain climbing, and learning about the natural environment, such as plant life, herbs, and wildlife. All of this is part of the landscape that surrounds his village. Before sunrise on our first day, we begin by watching a sea of mist at the viewing point of Hinyok platform. With a moderate level of difficulty in climbing up the mountain, the entire length of the way is lined with rubber trees, from the foot of the mountain all the way to the viewing platform at the top. The locals usually journey up and down the mountain to tap rubber. The zones are divided by beetle plants grown as fence-like structures that blend harmoniously with the landscape. Visitors barely notice because they must keep holding on to tree branches in order to maintain their balance while they are climbing up the mountain. ทำไมถึงชื่อว่าลานหินโยกเนี่ยคือคนเฒ่าคนแก่ในหมู่บ้านของเราเนี่ยเขาก็บอกว่าในอดีตเนี่ยพรรคคอมมิวนิสต์ของเราเนี่ยเขาใช้พื้นที่ป่าฮาราเวลาในการแอบซ่อนตัวอยู่แล้วใช่ไหมครับเขาได้เดินทางมาอพยพมาอยู่ในเขตป่านี้อยู่แล้วแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยเขาเคยเดินผ่านลานหินโยกในจุดที่เรานั่งอยู่ตรงนี้ครับแล้วก็เห็นลูกหินหลายลูกเนี่ยตอนนั้นเนี่ยมันฝนตกแล้วก็ลมแรงแล้วก็เขาเห็นลูกหินหลายลูกมันโยกไปโยกมาคือไม่มีความมั่นคงโยกไปโยกมาแล้วก็เลยไปบอกให้หน่วยงานในพื้นที่เนี่ยว่าจุดเนี้ยมันเป็นจุดที่เป็นผาหินแล้วก็สามารถที่จะเห็นวิว
รอบข้างได้หมดเลยครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็เลยมาสำรวจดูจึงได้มาเปิดเป็นลานหินโยกก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่ที่ใครก็สามารถขึ้นมาได้โดยไม่มีเจ้าของถ้าเรามองอย่างนี้เราจะเห็นหนึ่งคือเขื่อนบางลางครับเขื่อนบางลางแล้วก็สองคือผืนป่าภูเขาครับแล้วก็สามคือถนนที่เข้ามาในเขตชุมชนของเราซึ่งเป็นถนนเส้นเดียวเราจะออกไปตัวเมืองยะลาหรืออำเภอบารังสตาหรือโรงพยาบาลเนี่ยเราต้องเข้าออกเส้นนี้เส้นเดียวเท่านั้นครับปัจจุบันถนนเราดีครับถนนลาดยางจนถึงหมู่บ้านเลยครับแล้วก็ส่วนเขื่อนเนี่ยก็เป็นน้ำเขื่อนที่ติดกับทั้ง3อำเภอเลยมีทั้งอำเภอบารังสตาอำเภอทานโตแล้วก็เขตของอำเภอเบตงด้วยก็คือเราเหยียบเราเข้าเขื่อนนี้ปุ๊บเท่ากับเราไปมา3อำเภอแล้วก็น้ำเขื่อนที่เนี่ยต้นน้ำของน้ำเขื่อนเนี่ยก็คือคลองน้ำใสกับคลองฮาราที่เราจะไปล่องเรือกันครับน้ำลำธารไหลลงมาสู่เขื่อนไปผลิตกระแสไฟฟ้าที่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่บางลางครับแล้วก็หลังจากนั้นก็ผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยน้ำที่ใช้ผลิตเนี่ยลงไปสู่แม่น้ำสายบุรีที่ปัตตานีต่อ From the viewing point where the Sea of Mist can be seen all year round, we then go on to a boat trip. In the past, there was no road leading into the village, so large rafts were used to load vehicles and people. At that time, it was normal to leave in the morning and return to the village well after dark. Today, we get to go rafting with Yut, who has successfully negotiated with the head of an Orang Asli family. The name that we are familiar with is Sakai, those who outsiders view as wild people because they live deep in the jungle. กลุ่มอัสลีเองเนี่ยเคยบอกเราว่าเขาเนี่ยจะไม่ชอบกลุ่มอัสลีของฝั่งประเทศมาเลเซียเหมือนกันจะไม่ถูกกันว่างั้นเถอะจะไม่ถูกกันแล้วก็ฝั่งใครฝั่งนั้นเจอเนี่ยก็จะหลบไปหลบมาก็คือต่างคนต่างหลบแล้วก็เขตที่เขาจะอยู่อาศัยปัจจุบันอัสลีเขาจะอยู่เขตในที่มันเป็นชุมชนอยู่แล้วเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้ชีวิตเหมือนดั้งเดิมที่ต้องล่าสัตว์หาของกินในป่าปัจจุบันเขามาอยู่บริเวณใกล้ชุมชนเพื่อที่เขาจะสามารถที่จะใช้แรงเนี่ยในการหาเงินเข้ามาเลี้ยงดูครอบครัวของเขาจะอยู่ประมาณสัก10 คนต่อกลุ่ม The noise of the boat engine can be heard as the propeller's blades push the water towards the rear as they turn. This force is what propels the boat forward through the lake surrounded by mountains. As the boat approaches the village at Chulapan Patana 7, it slows down to park at the pier, which is a high mound. The huts of the Orang Asli are located nearby. The first sound that greets us comes from the newest family member. The birth was conducted by the village midwife, who was a member of the extended family. Here, each household has no more than 10 members. From the days when they sourced their food in the wild and concealed themselves from the outside world, they now have lifestyles in which they have gotten used to modern conveniences. Household items, clothes, and money are among the things that they acquire by coming into contact with people outside the jungle. They bring wild products to sell or seek employment as caretakers of rubber plantations and orchards for the locals of the area. The folk knowledge of jungle people is still carried on. This poisoned arrow is actually easy to make. The concentrated sap containing the active agents of a rubber latex are coated over the point of the arrow. The younger generation of Orang Asli are showing us how to use a blowgun. แล้วของในป่าที่เก็บพอเก็บได้แล้วก็มากินอย่างเงี้ยมีไหมกองในป่าตอนนี้หายากแล้วไม่มีแล้วเดินไปไกลไหมกว่าจะได้ของเดินไกลพอจะหาจะได้กี่วันครึ่งวันได้ไหมครึ่งวันไปกลับนะไปกลับจะได้อะไรบ้างตอนนี้ผมอยู่ตัดยางนี่ไม่กล้าเลยในป่าแล้วเหมาะชอบเวลามีนักท่องเที่ยวเข้ามาอย่างเงี้ยมาถ่ายรูปอย่างเงี้ยberayaมึงเรียกคำเน้นberayaคำเน้นไม่จบ
Each rubber plantation stretches 15 rai and has been assigned to support an individual household, which allows the comrades to build their own lives. When there is a drop in rubber prices, they turn to gardening. Longans and durian are readily available for visitors who come here. Community tourism is currently a good avenue for locals to earn income by working jobs of their own specializations. For example, Siriporn Ser Jiang has an interest in herbs, so she makes herbal oil for foot massages. Lin Ping's mother helps out with accommodations for tourists. Village elder Rao Saab manages an orchard and distributes fruit for sale throughout the community. Yui Liang, who is the community historian, has become an educator at the museum. Other comrades make things in which they are skilled and exhibit the items for sale as folk products. ในกลุ่มนี้ก็จะมีการบริหารจัดการที่มีตั้งแต่ประธานก็คือผู้ใหญ่บ้านเป็นประธานแล้วก็มีรองประธานมีผู้จัดการมีผู้ประสานงานซึ่งผมเป็นผู้ประสานงานในกลุ่มแล้วก็มีคณะกรรมการในกลุ่มแล้วก็แบ่งแตกแยกออกไปเป็นแต่ละฝ่ายจะมีฝ่ายคนขับเรือคนขับรถไกด์แล้วก็คนทำอาหารนะครับแล้วก็มีคนทำที่พักก็เราก็สามารถที่จะให้เขาทุกคนเนี่ยกระจายได้งานทุกคนครับแล้วก็มีใครที่จะมีผลิตภัณฑ์สินค้าหรือว่าใครที่จะสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นของตัวเองเนี่ยสามารถเอามาขายได้หมดเวลามีนักท่องเที่ยวมาครับปัจจุบันก็มีทั้งปลากระโดดมีปลาส้มมีเห็ดหลินจื้อสมุนไพรในชุมชนสามารถขายได้หมดใครจะมาขายแม้แต่น้ำมะนาวคั้นอะไรเงี้ยเช้าก็อาม่าก็เอามาขายก็คือว่าบางคนเขาก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยเกี่ยวกับการท่องเที่ยวแต่บางคนเนี่ยเขาต้องการที่จะมีรายได้ในรายได้เสริมในส่วนนี้เขาก็จะคิดเองว่าเขาอยากจะทำอะไรเพราะว่าการท่องเที่ยวชุมชนมันเป็นไม่ได้ที่จะกระจายให้ทุกคนถ้าคนนั้นเขาไม่เข้ามามีส่วนร่วมด้วยตัวเองเราให้โอกาสหมดครับคือผมไม่ได้เป็นคู่ตัดสินอยู่แล้วแต่ว่าคือทุกคนสามารถทำได้หมดเรียนรู้ได้หมดครับเริ่มจาก0ไปยัง100อะไรเงี้ยเราเปิดโอกาสหมดเพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นธุรกิจส่วนตัวเรามีกลุ่มเรามีเงินทุกครั้งที่นักท่องเที่ยวเข้ามาเรามี 10% ที่อยู่ในเป็นราคาที่ต้องใส่ไปในกลุ่ม 10% ครับแล้วก็เรามีการก็เรียกว่าเงินกองกลางที่ใช้ในบำรุงสาธารณประโยชน์ครับอย่างเช่นถังหญ้าอะไรพวกนี้ต้นไม้ล้มอย่างวันนี้ครับก็ต้องใช้เงินในกองกลางซื้อน้ำประชุมท่องเที่ยวอะไรเงี้ยไปอบรมสามารถใช้ได้หมดงานเลี้ยงปีใหม่อะไรเงี้ย The events that have shaped the lives of the comrades range from dedication to a common cause to putting down their weapons in order to reach a peaceful agreement to acceptance of their roles as good citizens. They have learned to develop themselves and their communities on this beautiful landscape that they call home. The comrades have set an example for the younger generation in the establishment of a community based on powerful values of friendship and never ever abandoning each other. They will always be comrades who will stay together for the rest of their lives. คือปัจจุบันเนี่ยบางชาวบ้านบางคนเนี่ยเขาไม่มีลูกไม่มีหลานนะเหมือนผมเนี่ยยังสามารถดูแลแม่ผมได้แต่ว่าสหายบางคนอื่นเนี่ยเขาไม่มีลูกไม่มีหลานเนี่ยเวลาเขาเจ็บไข้ป่วยเนี่ยปัจจุบันคือแม่เราหรือว่าชาวบ้านในพื้นที่เนี่ยช่วยกันไปดูแลคือให้เวรเขาเลยเป็นคนดูแลชาวบ้านคนนี้โดยเฉพาะ